Kinaimbaga magkasinsurat ni San Mateo iti may kasangapulo ket pito a kapitulo. Agbalbaliw ti langa ni Jesus. Kalpasan ti innem nga aldaw, inkuyog ni Jesus ni Pedro ken dagiti agkabsat a Santiago ken Juan ket is-isud a simangat iti nangato a bantay. Sadyay nagbalbaliw ti langa ni Jesus iti imatang dagiti tallo nga adalan. Nagrangnyag ti rupa na akas iti init, ket rimangrang akas lawag dagiti pagan-anay na. Pagamuan, nakita da Moises ken Elias a makisarsarita ken Jesus. Kinuna ni Pedro, Apo, nagsaya aten ti kaadda tayo ditoy, no kayat mo mangipatakderak ditoy iti tallo a kalapaw. Maysa ti para ken ka, maysa ti para ken ni Moises, ket ti maysa para ken ni Elias. Agsasaupay laeng ni Pedro, idi adda naranyag ng ulep anang linong kadakwada. Adda timek anagapo iti ulep anagkuna. Daytoy ti anak ko adungdungmek ken pakaragsakak unay. Dumngeg kayo ken kuana. Napalalo ti buteng dagiti adalan anakangeg ti timek. Nagpaklep da iti daga. Imasideg ni Jesus ket sinagid na ida. Bumangon kayo, kinunana, di kayag buteng. Iti mangad da, awan sabali ang nakita da, no dilaeng ni Jesus. Awan pangipagbagaan nyo, iti naimatangan nyo. Bagayon tulaeng daytoy, kalpasan ti panakapagungar ti anak ti tao. Imbili ni Jesus kadakwada, iti sumalsalog da iti bantay. Sinaludsod ken kuana dagiti adalan. Apay ako na dagiti mamaestro ti linteg, a masapol nga umay nga umuna ni Elias. Insungbat ni Jesus, pudno nga umay nga umuna ni Elias tapno tarip maanen na amin abanag. Ngem daytoy ti bagak kada kayo. Imahin ni Elias ngem saan anay lasin dagiti tattao. Ginaramid ta ket ti ken kuana ti kinaykayat da. Kastanto met ti panang parigat da iti anak ti tao. Ket naawatan dagiti adalan ani Juan a Mamunyag ti sarsaritaen na kadakwada. Paimbagan ni Jesus ti ubing a linuganan ti demonyo. Idi nagsubli iti ang dagiti tao, ada lalaki nga imasideg ken Jesus ket nagparintumeng iti sangwan na naasana kinuna. Apo, kaasyam kaditi anak ko. Alalaki, agkiskisiw ket agsagsagaba iti napalalo. Masansan amat nag iti apoy wenno iti danum. Impan ko kadagiti adalam ngem dida napaimbag. Simungbat ni Jesus, tattao a managdakdakes ken awanan pamati. Kasano kapay kabayag ti kaaddak iti dannayo. Kasano pay kabayag ti panaganos ko kada kayo. Yagyuman kanyak ti ubing. Inungtan ni Jesus ti demonyo, ket rimmuar manipud iti ubing. Imimbag ti ubing iti daytamet lang nga oras. Kalpasan na sililimet anapang dagiti adalan ken Jesus ket sinaludsod da ken kuana. Apay di mi mapaksyat ti demonyo. Kaputabasit ti pamatiyo. Insungbat ni Jesus, laglangipan nyo ano adda pamatiyo akas iti kadakkel ti bukel ti mustasa, mabalinyo ako neen iti daytoy abantay. Umalis ka ket inka sadyay, ket umalis. Mabalinyo nga aramiden iti oray anya. Ipakaammo ni manen ni Jesus ti ipapatay ken panagkungas na. Idi nagguurnong dagiti adalan ijay Galilea, kinuna ni Jesus kadakwada. Dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao amang papatay to ken kuana. Ngem mapagungar to iti may katlungal daw. Kasta unay ti ladingit dagiti adalan. Pagbuwis iti templo.
Idi na pa ni Jesus ken dagiti adalan na iti Capernaum, imma si ken ni Pedro dagiti agsingsingir iti bis nga agpaay iti templo ket sinaludsod da. Agbubis metla ni maestroyo iti maipaay iti templo. Wen insungbat ni Pedro. Idi simrek ni Pedro iti balay, imunaan nagsaon ni Jesus. Simon, anya ti makunam, siya sino tagbayad iti bis, kadagiti ari diti lubong. Dagiti umili, wenno dagiti ganaet. Dagiti ganaet insungbat ni Pedro. No kasta nga rod, kinuna ni Jesus, saan amasapol nga agbayad dagiti umili. Ngem di tayo kayat nga adda makuna dagiti tattao inka nga rod agbaniit iti danaw. Ijay danaw, alaem ti umuna nga ikan, mabaniitam ket nga ngaem tingiwat na. Masarakam to ti kwarta nga umanay a pagbista. Alaem ket inka bayadan ti bista.